Ngibonga uNkulunkulu ongivule amehlo. Amen bazalwane. Ngizobonga uNkulunkulu ngemfundiso engizithola ekhaya lezwi. Amen bazalwane. Imfundiso engibone ushintsho olukhulu empilweni yami spiritual. Amen bazalwane. Bengingulomuntu beka namaphupho amabi every day or every time. Amaphupho amabi, if not inyonka ngizophupha izinja, or ngiphuphe kushoniwe, or ngiphuphe nami sengishonile. Bekuningi bazalwane amaphupho, but sometimes bengikhuleka, sometimes ngidineka nokukhuleka because ngiyazi nakusasa ngizogcina ngiphupha into embi, so ngiphilwe nangamandla ukuthi ngiwakhuleke. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu owathinta babuthi bande ngekhaya lezwi. Amen bazalwane. Because manje angeke ngithi ngiwagcineni but sekudala ngingasena amaphupho amabi. Amen bazalwane. Sometimes ngiphuphe ngidliswa nokudliswa. Haleluya bazalwane. So aphela amaphupho manje enyonka nemingcwabo yonke lonto kwasala iphupho lokudliswa. Amen bazalwane. Every day either ngikuza amanzi or ngiyadla ukudla, but bengihlezi ngidliswa ngamadimoni ephupheni engingcolisa. Ngiyambonga uNkulunkulu nalokho ukuthi kugcine sekunqobekile. Amen bazalwane. Ngibonga kakhulu inkonzo yokuvuma izono. Amen bazalwane. Cause thina mangithi mina izono qala before imfundiso zasekhaya lezi bengizikhanje la phezulu ngivuma lezi ezisenki lezi engizaziyo vele. Plus bengazibhale naphansi ngisikhohliwe kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi ezinye angikhumbuze noba sincane kangakanani but phambi kwakhe kuyisono. So angikhumbuze ngisibhale. Ngiyambona nomehluko ekubhaleni kwami izono phansi. Amen bazalwane. Ngingagcini nje engqondweni kodwa ukubhala sona phansi umthwalo wezono uyehla. Amen bazalwane. La nkonzo ibaleke kakhulu. Ngithi nasemntwini mebathi umuntu ucela umkhuleko ngithi mina yazi into engiyenzayo mina ukuze uNkulunkulu, in fact into engiyenzayo uNkulunkulu angisiza ngayo ukuthi noma sengicela into akwazi ukungiphendula ngesikhathi, ukuthi izono zami sengizibhala phansi manje. Angisafuni idonga olumileyo phakathi kwami noNkulunkulu. Ngiba advisor kanjalo ukuthi nawe kuyoba kuhle ukuthi izono zakho uzibhale phansi. Ngoba ezinye izinto hayi ngoba uNkulunkulu akafuni ukusinikeza, but isono sibambe isandla sikaNkulunkulu ukuthi angakwazi ukubusisa nanoma sekafuna ukubusisa. Amen bazalwane. So ngithi isono siyakwazi ukumeza uNkulunkulu njengomuntu ongakwazi ukwenza into abe nekwazi ukwenza. Amen bazalwane. So ngiyambonga uNkulunkulu ngekhaya lezwi. Ngiyambonga nangasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Sekunokuthula ekhaya, sekunokuthula empilweni yami. Amaphupho amabi bengiwaphupha even nasekhaya nje bewuyisiphithiphithi nje samaphupho amabi. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe akavuma ukuthi ngize ngiyoshona phansi komhlaba ngingalazanga iqiniso lakhe. Amen bazalwane. Ikho lokufakazi enabo egameni leNkosi uJesu. Amen.